Houthi Yaman melakukan rentetan serangan terhadap wilayah Israel dalam sepekan. Terhitung dalam 1 minggu, militan Yaman tersebut telah melesatkan 5 serangan. Diketahui Rudal Balistik ditembakkan oleh Houthi pada Rabu 25 Desember 2024 pagi. Dikutip dari The Times of Israel, serangan Houthi itu menghantui Israel setiap malamnya. Rudal yang dilesatkan memicu bunyi sirine peringatan di sebagian besar wilayah Israel Tengah. Sirine tersebut sontak membuat para warga Israel bergegas mencari tempat perlindungan bom. Lewat cuitan di X, IDF menyatakan bahwa warga Israel di Tel Aviv menjadi target sasaran peluncuran rudal Yaman. Jutaan warga Israel pun dilaporkan dikirim ke tempat penampungan di tengah serangan rudal Houthi itu. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.